Сәлам, дуслар! Бұл дөньяла сәяхәт итергә яратмаган кеше һирәктер ул. Сөнки сәяхәт итү үзе бер дөнья. Бер тапкыр сәяхәт темен татыган кеше унан башкаса айырыла алмай диләр. Тап ошо һүзләр безгә лә кагыла инде. Чөнки без классыбыз менән сәяхәт итергә яратабыз. Быел сәяхәтте Екатеринбург калаһынан башларга булдык. Маршрутты алдан һөйләшеп төзедек. Шунлыктан һәр урында ла безне ихлас каршы алдылар. Бұл юлы һез ни өчен ошондай маршрут хайданыгыз? Былтыр без үҙебеҙҙең класс менән Башҡортостанды бары урап сыҡтык. Һәм менә үҙемә быйыл маҡсат итеп ҡуйғанмын. Беренселәрҙән булып бөгөн Екатеринбургка килдек. Икенсе тапҡыр беҙ Алла бирһә Силәбе өлкәһенә юлланасаҡбыҙ. Экскурсияны ойоштороға ярҙам иткәне өсөн ата-әсәләргә ҙур рәхмәтемде белдерәм һәм мәктәп администрацияһына. Тәүҙә океанариумға юл тоттоҡ. Унда беҙ һыу аҫты донъяһы менән таныштыҡ. Ер йөҙөндә ниндәй генә балыҡтар юҡ, иҫ китерлек. Балыҡтар донъяһы үҙе бер мөғжизә. Океанариумда экскурсия нисек? Миңә экскурсия бик оҡшаны. Мин күп балыҡ ҡыуҙым. Океанариумдан һуң Рәсәйҙең беренсе президенты Борис Ельциндың музейына юлландык. Унда беҙ фәһемле, ҡыҙыҡлы мәғлүмәттәр алдыҡ. Илебеҙҙең тарихы менән таныштыҡ. Экскурсиябыҙ зоопаркта дауам итте. Бында беҙ хайуандар донъяһын күрҙек. Зоопаркта һиңә иннеғи нимә оҡшаны? Екатеринбург зоопаркы шундай ҙур икән. Мында 3 павильон күрҙек. Күп ҡош, хайуандар. Иннеғи миңә да оҡшаны. Аҡ айыу. Зоопаркка быйыл 93 йыл икән. Ниндәй генә хайуандар юҡ унда. Тундрала йәшәгән аҡ айыуҙан алып, Африкала йәшәгән филгә тиклем. Был зоопаркта йәшәгән филдең исеме Даша. Уға 43 йәш. Екатеринбург ҡалаһына ойошторолған экскурсия һигеҙенселәргә бик оҡшаны. Бөгөнгө сәйәхәттән беҙ бик күп тәьҫораттар алдык, яңылыҡтар астык. Ил гиҙгән, күпте белгән, күпте күргән биттей халыҡ мәҡәле. Тау-тау хәбәр өсөн Аслыева Айгүзәл Һәм Нафикова Фәриҙә.